Борз, цхьогал, нана. Цхьана лекхачу лаьмнашкахь, цхьа а ца Ӏачу юькъачу хьаннашкахь, вовшах а кхетта, барзо а, цхьогало а, нано а сацам бина боху, цхьогало хьехар а дина шахьар ян. Муха ян еза и шахьар? Уггар хьалха хӀун дан деза вай аьлла, хаьттина барзой, наной. Цхьогало аьлла: «Барзо хьуьнхара дечиг дахьар ду, ас стигал кӀур охуьйтур бу. Ткъа нано Ӏуьйранна кхойкхуш массо а самавоккхур ву. ТӀаккха нахана юкъахь вай шахьар йиллина аьлла даьржар ду». ШолгӀачу дийнахь борз хьуьнах яхана дечиг даккха, ткъа цхьогал нӀаьна схьалаца гӀерташ цунна тӀаьхьадаьлла. НӀаьна кӀелхьараяьлла, амма цхьогал багахь цуьнан цӀог дисна. Схьакхаьчна борз мор буьззина дечиг дахьаш. И охьа а тесна дӀахьаьжча, дитта тӀехь нӀаьна гина, цунна цӀога а доцуш. «Ой, хьуна хӀун хилла?» – аьлла цецъяьлла борз. Нано хилларг дийцича оьгӀазъяхна борз, цхьогална тӀе а кхетта, цуьнан хаза деха цӀог схьадаьккхина. Цунах дедда кӀелхьардаьллачу цхьогало мохь тоьхна боху: «Ва дадай, вай иштта вовшийн цӀоганаш ийзадахь, цкъа а шахьар йийр яц-кх вай», – аьлла.